ni koro dong odongo pien kofi tye pi mwaka adek kiken nongo itye ka bwonyo abwonya ki cene. Pe eno kiken, pe eno kiken i district me Northern Uganda latit Chief Justice pe tye kofi kiken watye ki district ma ngene pi jami mapat pat calo lamor waneno ni nyim tye wa calo amoro yepa bor waneno ni mucele i district mapat pi weng watye ki jami ma pire tek ma ka kikonyo ci weko district dongo matek adada. An kikoma obedo cawa ni Bwana apur eka 95 ma ka dong ki empowering dano wan mon watye ka tic matek ci omyero okony o empowering dano ma tye ka tic matek wek omiyo kero ki jo mukene bene wek guti matek then last omyero inter district exchange visit obed tye ki a ki i district ka lukit gum bino i Gulu Gikwaco ni wacito wunu i omoro, wacinenu ngo maber ma tye i amworo ma cek maber. Wacito wunu amworo, ngo maber ma tye i amworo, ci gicuko korwa apwoyo matek. Ber, atamo ni session eni dong waloro o. An amito waco ma tye cer ni lanen ladit ambassador waco ni dano myero obin omi tamgi. Ci wan opwoyo dano ducu ma gubino gumiyo tamgi mabeco. Wan opwoyo dano weng ma gubino gumiyo tamgi.